Forstjóri Icelandair segir að niðurskurðurinn sem boðaður hafi verið næstu mánaðamót sé sá mesti sem fyrirtækið hafi þurft að grípa til. 70% öryrkja hafa verið einmana frá því koronaveirufaraldurinn braust út. Sýkingin getur valdið blóðtappa og lagst á hjarta og æðakerfi. Allt að helmingur þeirra sem hafa látist úr COVID-19 í Evrópu bjó á hjúkrunarheimili. Við eitt slíkt heimili í Bretlandi hafast starfsmenn við í tjöldum fyrir utan til að koma í veg fyrir smit. Hún kom 4 ára til Íslands á flótta, beið í 10 ár eftir dvalarleyfi og var fjallkona Ísfirðinga á þjóðhátíðardaginn fyrir tvítugt. Nú Isabel Alejandra orðin forseti stúdentaráðs Háskóla Íslands. Lítið fór fyrir formlegum hátíðahöldum vegna sumardagsins fyrsta. Sjaldan eða aldrei hafa landsmenn þó verið jafn fegnir því að horfa á eftir veturinn. Gott kvöld. Forstjóri Icelandair segir að félagið þurfi að grípa til sársaukafullra aðgerða á næstu mánaðamót til að bregðast við tekjuhruni vegna kórónuveiru faraldursins. Niðurskurðurinn sé svo mesti sem félagið hafi þurft að ráðast í. Þetta í annað sinn á stuttum tíma sem Icelandair boðar uppsagnir vegna faraldursins. 240 manns var sagt upp í síðasta mánuði og starfshlutfall 92% starfsmanna var skert tímabundið. Við erum í dag að fljúga 5% af okkar áætlari flugáætlun og við vitum ekki hversu lengi það muni vera þannig, hvort það verið 3, 6 eða 9 mánuðir, þannig að við erum bara undirbúið okkur undir allt þetta óvissu tímabil og hennan mikla tekjubrest sem að hérna, við þurfum að bregðast við með að lækka kostnaði til þess að raunin komast í gegnum þetta og verið í sterkri stöðu þegar að eftirspurnin fyrir að vakna aftur. Stjórnendur fyrirtækisins hafa fundað með trúnaðarmönnum og fulltrúum stéttarfélaga vegna þeirra uppsagna sem nú eru fyrirhugaðar. Það er óhjákvæmilegt já og það verði mikið uppsagnir. Hversu margir? Það liggur ekki fyrir á þessu stigi en því miður þá verða það talsvert margir eins og við erum að horfa á þetta núna. En við vorum sjálfsögðu til þess að geta ráðið sem flesta aftur þegar eftirspurnin fer að taka við sér aftur og við fyrirum að fljúga aftur. Í aðdraganda bankahrunsins árið 2008 var 500 starfsmönnum Icelandair sagt upp störfum og ég segir að niðurskurðurinn nú sé sá umfangsmesti sem fyrirtæki hefur þurft að ráðast í. Já, ég held það að þetta verði að fer í stærðargráður núna að þetta, já, ég held það en eins og ég sagði áðan þá vonast ég svo sannarlega eftir því að við getum ráðið sem flesta sem allra fyrst þegar er rauninni markaðurinn tekur við sér aftur. Hann segir að ekki standi til að minnka flugflotana svo stöddu en aðgerðirnar verði kynntar í næstu viku. Já, þetta er mjög sársauka fullar aðgerðir, enda er starfar hjá okkur alveg frábær starfsfólk, margir með mikla starfsreynslu, þannig að þetta og hefur raunni starfað bara mjög vel og lengi hjá fyrirtækjunu og ég segi eftir frábært starfsfólk, þannig að þetta er mjög sársauka fullt og erfitt. Björgunarsveitir á Vesturlandi og höfuðborgarsvæðinu voru kallaðar út á 4. tímanum í dag til að leita 10 ára dreng sem varð viðskila við foreldra sína við Hreðavatn. Drengurinn fannst heill á húfi 3 klukkustundum síðar við Grábrók. Elsa María Guðlaugs Drífudóttir, fréttamaður, fylgdist með leitinni í dag. Já, þetta var heilmikil leit í dag þar sem að yfir 200 manns voru kallaðir út til að taka þátt. Hjá mér er Þór Þorsteinsson, vettvangsstjóri. Þór, hvaða úrræði voru það að nýta við leitina? Nú, við vorum með bara hefðbundna gönguhópa og síðan notuðum við 4-hjól og 6-hjól við slóðaleit. Nú, svo vorum við með leitarhunda og sömuleiðis að búa að kalla út sömuleiðis spórhund og þyrla gæslunum var líka kallið til en henni var snúið við þegar að drengurinn fannst. Og hvernig voru aðstæður til leitarinnar? Þær voru mjög góðar, gott veður og tiltölulega stillt og gott og þannig að aðstæður voru svona eins góðar að geta verið. Og hvað var til þess að drengurinn fannst? Já, það var fyrst og fremst það að við fáum ábendingar frá almenningi, nokkrar, sem að gera það verkum að við færum reynir þunga leitarinnar frá ákveðnu stað sem við köllum útgangspunkt leitar. Þannig að hann finnst síðan svona 5 kílómetra þaðan sem við byrjuðum að leita. Þetta er töluvert löng leið. Hvernig leið honum þegar hann fannst? Hann var bara nokkuð brattur og kátur og sérstaklega kátur að sjá mömmu sína. Þannig að það voru bara fagnaði fundur og þannig að ég heldur hans gekk þetta bara mjög vel. Þannig að þetta var verið bara fagnaðar fundir og gott að þetta endaði svona hérna á sumardaginn fyrsta. Já, já, og hérna, eins og ég segi, þetta var bara góð samvinna allra viðbragðsaðila sem skilaði þessum árangri.
Þór, takk kærlega fyrir. Og við kveðjum héðan frá Bifröst. Takk fyrir þetta, Elsa María. 70% öryrkja hafa fundið fyrir einmanaleika frá því koronaveiru faraldurinn braust út. 85% COVID-sjúklinga hérlendis batnað. Landlæknir segir að dæmi frá útlöndum sýni að ekki sé hægt að slaka á samkomubanni strax. Fjölmargir öryrkjar hafa verið í sjálfskipaðri sóttkví í öryggiskyni allt frá því að faraldurinn braust út. Við hjá Öryrkjabandalaginu gerðum litla könnun meðal okkar fólks þar sem er ljós kom að 30% svarenda áttu erfitt með að nálgast nauðsynjar, svo sem lyf og mat, en langflestir, eða 70%, voru einmana. Til stjórnvalda beini aðeins þessum orðum skilir enga eftir. Ef við erum öll á sama báti, þá þarf það að sjást í ykkur aðgerðum. Hér á landi greindust 4 með sjúkdóminn í gær. 13 á sjúkrahúsi, 11 á Landspítala og 2 á sjúkrahúsinu Akureyri. 5 á gjörgæslu, þar af 1 á Akureyri og 3 í öndunarvél á Landspítala. 4 ný smit eru 4 einstaklingar sem geta orðið mjög veikir, getur þetta leggjast inn á gjörgæslu. Þannig verðum að muna því að þetta eru ekki bara einhver tölfræði, þetta er einstaklingar, þetta er fólk og þetta er okkar fólk sem er hann á baku við þetta. Þá liggja 8 á Landspítalanum sem er batnað af sjúkdómnum en glíma enn við afleiðingar hans. Þar sem að fólk er að ná upp fyrir styrk, til dæmis eftir gjörgæslulegu, þar sem fólk hefur leiðirunni svæft og það þarf að ná upp lungnastarfsemi upp á nýtt. Það eru einnig vandamál tengd blóðstorku. 85% COVID-sjúklinga er batnað og ljóst að faraldurinn hefur gengið hraðar niður en menn gerðu ráð fyrir. Landlæknir segir þó ekki rétt að flýta afléttingu samkomubanns. Þetta er auðvitað nýr faraldur sem enginn hefur séð áður og við vitum ekki á hverju við eigum von og eins og fyrrum sóttvarnalæknir hefur sagt óvissan er eina vissan og við fylgjumst núna með til dæmis Singapúr þar sem er ný bylgja og þar er ekki innflutt smit að ræða heldur smit sem fyrir voru í landinu þannig að við teljum engan veginn óhætt að slaka á. Tæplega helmingur þeirra sem hafa látist úr COVID-19 í Evrópu bjó á hjúknarheimilum. Svæðistjóri Alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar segir að vernda þurfi þetta fólk. Evrópa ennþá sú heimsálfa sem mest hefur orðið úti í faraldrinum. Helmingur tilfellana þar 1,2 miljónir og 110.000 manns eru látnir. Dauðsföllum hefur fjölgað þriðjung á einni viku. Svæðistjóri Alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar í Evrópu kynnti í dag nöturlega staðreynd dauðsföllin. According to estimates from countries in the European region, up to half of those who have died from COVID-19 were resident in long-term care facilities. This is an unimaginable human tragedy. Across the European region, long-term care has often been notoriously neglected, but it should not be this way. Klóke hvatti til þess að íbúarnir yrðu vendaðir með öllum tiltækum ráðum, til dæmis með því að starfsfólk hefði aðgangað nauðsynlegum búnaði. Hann myndist ekki sérstaklega á sótthreinsun, en það ástöfun sem til að mynda Ítalir og Spánverjar hafa beitt í miklum mæli. En hjúkrunarheimilið í Wright í Bretlandi hefur gripið til nokkuð róttækra aðgerða, að fá starfsfólk til að flytja í tjöld við heimilið. If I didn't lock down the home, then it would literally be a case of when coronavirus comes into the care home. That would be absolutely devastating. I have left my husband at home to keep this house safe. We are happy to stay here and follow this through till it's safe to go out again. Íbúar kunna að vonum að meta þetta og nú að sjá hvort þetta kemur í veg fyrir að smit berist inn á heimilið. Blóðstorknun og blóðtappamyndun er ein birtingamynd COVID-19. Þá getur sýkingin haft mikil áhrif á hjarta- og æðakerfi, meltingafæri og taugakerfi. Sérfræðingur í smitsjúkdómum segir að læknar læri eitthvað nýtt sjúkdóminn á hverjum degi. Blóðstorknun er algengur fylgifiskur sjúkdómsins og dæmi eru að sjúklingar fái blóðtappa í lungu. Eitt af vandamálunum sem að tengist þessari sýkingu, það einmitt truflun á storku kerfi líkamans og við höfum alveg séð það í okkar veikustu sjúklingum að það getur klárlega gerst og það mikilvægt einmitt að hafa það í huga þegar meðferðir ákveðin og mikilvægt líka að reyna að fyrirbyggja blóðtappamyndun hjá þessum skjólstæðingum okkar. Sjúklingum eru þá gefin blóðþynnandi lyf.
Magnús segir að þessi sýking sé að mörguleiti frábrugðin öðrum öndunarfærasýkingum eins og til dæmis influensu. Lungnabólga sem við erum að taka á við í þessum sjúklingum er frábrugðin því sem við venjulega séð í influensu og við erum ennþá að læra mjög mikið það hvernig þessi sýking haga sér. En hún virðist ráðast kannski á fleiri líffæri heldur en bara lungu? Hún gerir það klárlega. Hún getur haft mjög mikil áhrif á hjarta og hjartavöðva og æðakerfið, meltingarfærin og það eru líka vísbendingar áhrif á taugakerfi hjá þeim sem eru allra veikastir. Landlæknir sagði á fundi almannavarna í dag að sjúkdómurinn gæti haft áhrif á nýru, lifur og jafnvel heila. Eftir því sem að fólk er eldra, augljóslega eykst hættan á alvarlegum veikindum og þessir þættir sem að talað hefur verið erlendis eins og ofþyngd og offita, sykursýki, hárblóðþrýstingur, lungnasjúkdómar, krabbamein, þetta er allt saman þættir sem að vega þungt hjá okkur eins og hjá öðrum. Leiðtogar Evrópusambandsins sitja nú enn einn fjarfundin til að reyna að koma sér saman efnahagslegan aðgerðapakka vegna COVID-19. Charles Michel, forseti leiðtogaráðs Evrópusambandsins, stýrir fundunum en leiðtogarnir eru undir miklum þrýstingi að koma sér saman útfærslur. Þetta er fjórði fundur þeirra frá því að faraldurinn skall á Ítalíu fyrir tveimur mánuðum. Vonast var til þess að niðurstaða næðist í dag en nú þykja líkurnar á því minni. Kanslari Þýskalands sagði þó í morgun að leggja þyrfti meira af mörkum í slíkar aðgerðir en áður hefði verið rætt. Eines ist schon klar. Wir sollten bereit sein, im Geiste der Solidarität über einen begrenzten Zeitraum hinweg ganz andere, das heißt deutlich höhere Beiträge zum europäischen Haushalt zu leisten. Denn wir wollen, dass alle Mitgliedstaaten in der Europäischen Union sich wirtschaftlich wieder erholen können. Für uns in Deutschland ist das Bekenntnis zum vereinten Europa Teil unserer Staatsräson. Das ist kein Stoff für Sonntagsreden, sondern das ist ganz praktisch. Wir sind eine Schicksalsgemeinschaft. Ferðatakmörkunum vegna faraldursins hefur verið aflétt í Nuuk, höfuðstað Grænlands, en þær höfðu verið í gildi hátt í 6 vikur. Ekki hefur greinst smit í landinu í 18 daga. Íbúar fagna því að bærinn sé að lifna við. Fyrstu skrefin til að aflétta aðgerðum voru stíin á mánudag þegar leikskólar hófu starfsemi. Í gær var svo næsta skref stíið, ferðabanni frá Nuuk var aflétt, en það hafði verið í gildi frá 16. mars þegar fyrsta tilfellið af COVID-19 greindist. Það hefur verið í mjög lang tíð, af elfa lang tíð, syns ég, menn byrjun að vera vonuð upp og fólk smilla og solen skinner, det er dejligt. Allt er øde, allt, sådan, alle steder nærmest i starten, men nu kan man mærke, at der er mere liv i det. Det er dejligt. Nu getur fólk ferðast frá Nuuk bæði með bíl og ferju og innanlandsflug verður leyft að nýju á laugardag. Þann sama dag mega hárgreiðslustofur, veitingahús og barir opna á ný, en aðeins má nýta helming rýmisins. Samkomutakmarkanir fara úr 10 manns í 100 og 2 metra reglan verður áfram í gildi. Alls greindust 11 tilfelli á Grænlandi, það síðasta fyrir 18 dögum. Allir hafa náð sér. Nýkjörinn forseti stúdentaráðs kom hingað til lands 4 ára á flótta frá El Salvador. 15 árum síðar var hún fjallkona Ísfirðinga á þjóðhátíðardaginn, en í millitíðinni beið hún í 10 ár á milli vonar og ótta að verða send úr landi. Hún segir að börn og flótta frá hörmungum biði ekki mikið, þau þrái bara öryggi. Isabel Alejandra er að ljúka námi í stjórnmálafræði við Háskóla Íslands. Hún hóf snemma afskipti af stúdentapólitík og var svo í vikunni kjörin fór. Já, þarna gerðist nú eitthvað, en við ætlum að reyna aftur og að les inngangin bara aftur. Nýkjörinn forseti stúdentaráðs kom hingað til lands 4 ára á flótta frá El Salvador. 15 árum síðar var hún fjallkona Ísfirðinga á þjóðhátíðardaginn, en í millitíðinni beið hún í 10 ára á milli vonar og ótta að verða send úr landi. Hún segir að börn á flótta frá hörmungum biði ekki mikið, þau þrái bara öryggi. Isabel Alejandra er að ljúka námi í stjórnmálafræði við Háskóla Íslands. Hún hóf snemma afskipti af stúdentapólitík og var svo í vikunni kjörin forseti stúdentaráðs. Hún segir að framundan séu krefjandi tímar fyrir stúdenta og mikil óvissa. Ein helsta krafa stúdentaráðs hefur verið að tryggja stúdentum atvinnuleysisbætur.
og það hefur ekki verið mætt þeirri kröfu ennþá. Hún segir blasa við að það verði erfitt fyrir stúdenta að fá vinnu í sumar. Hugsanlega verði farin sama leið og eftir hrun að bjóða upp á námskeið í sumar. En hætt er við að fleiri stúdentar sækju námslán í haust en alla jafna. Jú, það gæti bara vel gerst. Hins vegar segir Isabel ástandið ekki endilega verið vísbendingum að færri sækjum nám á komandi námsári. Ég held að það gæti líka fjölgað nemendum vegna atvinnuleysis að þá kýs fólk að fara í nám frekar. Við sögðum að það væri mikil óvissa framundan fyrir stúdenta, en orðið óvissa á við stóran hluta af lífi Isabel sem er á köflum líginni líkast. Hún kom hingað til lands 4 ára gömul í fylgd með afa sínum og ömmu sem neyddust til þess að flýja heimaland sitt El Salvador vegna hótana og fjárkúana glæpagengja. Móður hennar varð eftir í El Salvador. Íslensk stjórnvöld virðast ekki að hafa lagt trúnað á sögu Isabel. Afinn og amman fengu dvalarleyfi en litla stúlkan þurfti tvisvar ári að sækja tímabundið dvalarleyfi sem þýtti að tilvera fjölskyldunar á Ísafirði var í stöðugri óvissu. Þau gerðu á einhverjum tímapunkti þarna einhvern svona samning eða við öll þrjú að við myndum alltaf vera saminu þá ef að ég er þið send út ef að þau þurftu að fara við myndum alltaf bara vera saman, sama hvað og það er ómetanlegt. Veit ég hvernig ég á að koma því í orð hversu bara þakklátt ég er þeim og hver mikið ég elska þau og bara þakklátt fyrir að ég sé hér með þeim. Isabel mátti bíða í 10 ár eftir varanlegu dvalarleyfi og í 4 ár til viðbótar eða í 14 ár eftir því að fá íslenskan ríkisborgararétt sem hún fékk rétt fyrir jólin 2014. Það var rosalega stór dagur, já. Við grétum öll og við fengum pakka sendan heim og það var bara allt í jólamatinn og ég veit ennþá þann dag í dag ekki frá hverjum þessi pakki er. Einu að 1.5 ári síðar var Isabel svo valin fjallkona Ísfirðinga á þjóðhátíðardaginn. Það var stór og mjög táknrænn dagur í lífi Isabel sem klæddist upplut sem hún saumaði sjálf. Ég var að segja Ísfirðingum að mínir sigrar væru líka þeirra sigrar. Það fólki sem hafi verið með mér í þessu öll þessi ár, þetta væri líka uppskeran þeirra í rauninni. Isabel segir að vegna eigin lífshlaups eigi hún stundum erfitt með að fylgjast með fréttum af börnum sem hingað að koma í leitaðu skjóli og tilstendur að senda til baka í flóttamannabúðir. Hún segir að þessi börn séu rétt eins og önnur börn. Þau þrái bara öryggi, ástúð og framtíð. Það eina sem þau vilja er bara að þau séu velkomin og finna fyrir öryggi og það er ekki of mikið. Þau eru ekki að byggjum of mikið. Ég var ekki að byggjum of mikið. Þó landsmenn hafi fagnað sumardeginu fyrsta með öllu minna tilstandi en oftast áður, þá hafði þeir líklega aldrei áður fagnað komu sumars meira en í ár, enda róstusamur vetur að baki. Það var með þessari viðvarana sinfóníu sem Veðurstofan kvaddi nýliðin vetur með þeim skilaboðum að hann hafi verið full frekur og athygli þetta skiptið og hann beðir að hugsa sinn gang. Orða sönnu. Enda einkenndist veturinn af gulum, appelsínugulum og rauðum viðvörunum, víðtækum samgönguröskunum, óheyrilegri ofankomu og að tíðum almennum leiðindum. Landsmenn fagna því sumarkominni sem aldrei fyrr. En vegna samkomubanns fór lítið fyrir skipulögðum hátíðarhöldum, heldur fögnuðu landsmenn hver á sinn hátt. Íbúar í Lauganeshverfi Reykjavík tóku sig saman og endu til tröpputónleika. Söngelskir, lagavissir og taktfastir voru hvattir til að fara út á tröppur, hver á sínu heimili, og spila nokkur lög og undirtektirnar voru svo sannarlega glimrandi. Svo voru það vorboðarnir, ekki lóan í þetta skiptið, heldur plokkararnir, sem ganga götur borgarinnar og tína upp ruslið sem við hinn skiljum eftir okkur. Þeir söfnuðu saman í Kópavogi í morgun og hituðu fyrir stóra plokkið á degi umhverfisins á laugardaginn. Þetta er alveg nauðsynlegt að koma sér út úr vetrinum með því að byrja að plokka, hreinsa til, ekki vanþörf á. Og í fyrra var mætingin algjörlega frábær. Pokarnir sem voru plokkaði þann dag skiptuðu hundruðum sko. Þetta var talið í tonnum, ekki í einstökum pokum. Að öðru leiti gekk dagurinn fyrir sig eins og flestir aðrir dagar í samkomubanni.
Fólk naut ívið hærra hitastig með því að dytta af heima fyrir eða fara í göngutúra og í grasagarðinum mátti sjá brota því sem sumarið ætlar að bjóða upp á. Já, það nú ennþá úlpu veður þótt sumari sé formlega komið en sumarkoman vissulega fagnaðarefni því þessi vetur var hreint út sagt andstyggilegur hvað veðrið varðar. Theodór Hervarsson veðurfræðingur, fer þessi vetur í sögubækurnar? Ég heldur fari nú allir í sögubækurnar en síðan það bara spurning það hversu hátt honum gert undir höfði þá í sem leiðinlegum. Þannig vissulega verið erfiður fyrir okkur og ég heldur við bara sjá svona hvernig hann verður metinn þegar upp er staðið. En lítur að teljast með þeim leiðilegri? Já, það ekki spurning, en hvort hann sé á topnum, ég get ekki svarað því núna. En tölum bara aðeins sumarið sem framöndan. Hvernig tekur sumar á mót okkur? Hvernig verður næstu dagar? Já, ég myndi segja bara sumarið, það er að byrja ágætlega. Búið að vera fínasta veður í dag, fórið í tæp 15 stig í Skaftafelli og meina, við erum komin að stöpa svo á ból við 17-18, sko, þannig að þetta ekki svo fjarri lagi. En það er bara róleita veður næstu daga, háþrýstingsvæði yfir landinu svona frá og með sunnudegi og vel fram eftir næstu viku, þannig að þetta byrja ágætlega. En langtíma spannar, á maður að kaupa sér hlutabréf í sólavarnar framleiðanda? Ég myndi bíða með það. Takk fyrir það og takk fyrir bjartsýnina, Theodór, þú fyrir betri veðrið hér á eftir, en við segjum þetta gott að veðri í bili. Takk fyrir það, Magnús Geir, við vonum það besta um veður sumarsins. En þá ætlum við að líta á íþróttirnar og það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér við þær í kvöld. Evrópumóti kvenna í fótbolta hefur verið frestað til ársins 2022 en það átti að fara fram á næsta ári. En þá verður bæði EM karla og ólympíuleikar. Bjarni Magnússon, nýráðinn þjálfari kvennaliðs Hauka í körfubolta, ræði við okkur haukalið og samstarfi við aðstoðarþjálfarann. Og milliríkjadeila og mannréttindabrot í Miðausturlöndum gætu haft áhrif á hugsanlega yfirtöku á enska knattspyrnuliðinu Newcastle. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Forstjóri Icelandair segir að niðurskurðurinn sem boðaður hafi verið næstu mánaðamót sé sá mesti sem fyrirtækið hafi þurft að grípa til. 70% öryrkja hafa verið einmana frá því koronaveiru faraldurinn braust út. Sýkingin getur valdið blóðtappa og lagst á hjarta og æðakerfi. Allt að helmingur þeirra sem hafa látist úr COVID-19 í Evrópu bjó á hjúknarheimili. Við eitt slíkt heimili í Bretlandi hafast starfsmenn við í tjöldum fyrir utan til að koma í veg fyrir smit. Hún kom 4 ára til Íslands á flótta, beið í 10 ár eftir dvalarleyfi og var fjallkona Ísfirðinga á þjóðhátíðardaginn fyrir tvítugt. Nú Isabel Alejandra orðin forseti stúdentaráðs Háskóla Íslands. Lítið fór fyrir formlegum hátíðahöldum vegna sumardagsins fyrsta, sjaldan eða aldrei hafa landsmenn þó verið jafnfegnir því að horfa á eftir vetrinum. Og þá var þessum fyrsta fréttatíma sumarsins lokið og komið að íþróttum á veðri. Næst verður fréttir sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og það má alltaf finna nýjustu fréttir á ru.is. Verið sæl! Á RÚF í kvöld. La, la, la. Baddi Grís er gamanmynd fyrir alla fjölskylduna litla gríslingin Badda sem bóndin Artur fær í verðlaun á sveitahátíð. Bráðum verður bylting er heimildamynd baráttu íslenska námsmanna á 7. áratugnum en þá var pólitískt andóf fyrirferðamikið í samfélaginu. Breski spennuþátturinn Gæfusmiður er lögreglumanninn Harry Clayton og armbandið sem veitir honum yfirnáttúrulega gæfu. Og á RÚF 2 Leikhúsveisla í stofunni, sjálf